ureuëng meukat méuh geupeukawen lé Allah ngon awak meukat ureuëng phon. Han nyambong. Meusilakoe tukang ba ureuëng phon, nyan meukawen ngon ureuëng inong tukang po ôn bayam. Nyan cocok. Meusi ureuëng meukat kacang geupeukawen lé Allah ngon awak meukat jagong. Aci neutanyong bak ureuëng meukat kacang, na nyang meurumpok peurumoh geuh artis? Hana. Meunan geupeugah. Ureuëng sikula, nyoe kon tahina, kon tahina, tapi jodoh tanyoe, neuwoe eunteuk neuseumiké keudroe, nyoe dalam peugah. Meunan geupeugah lé Allah, jodoh tanyoe. Meunyoe tanyoe ureuëng beuet, sabe-sabe beuet geupeukawen lé Allah. Ureuëng sikula, sabe-sabe sikula, kareuna hina lam rumoh sikula meuthon-thon, ngon sapat duek, sapat berbagi, watée KKN sama-sama, akhirnya meukawen. Ureuëng beuet kareuna hina lam dayah, geuseumeubeuet jih sabe-sabe geu, meukawen. Jodoh tanyoe geupeugah meunan Tuhan. Meunyoe tanyoe saleh, akhirnya Allah geuintat ureuëng salihah rumoh tanyoe. Maka na sidroe aneuk inong teungku ituléh bak Facebook lam HP. Inoe hana ka kujak lôn keu ka teubayang nyang laén. Ka lôn peuleumah contoh, paé tadong pih bak-bak thot. Man peudiom bék tapinah meunoe ngat tam sadeum-sadeue, kadang mumang-mumang teuh. Sidroe aneuk inong bak Facebook ituléh nan bak DP. Peue kheun DP peue? Oh, bak layar depan atau depan layar? Oh. Ituléh nan, lé ituléh nama, ituléh alamat, ituléh nan. Bak profil ituléh, sab ituléh. Pekerjaan mencari ridha Allah Subhanahu wa Taala. Status mendambakan seorang suami yang saleha, yang saleh, yang bisa menjadi imam, bisa membimbing ke dunia dan akhirat. Aci neuteumiké siat. Jih peureulée keu lakoe nyang menjadi imam, bisa membimbingnya, bisa membimbingnya, bisa menuntunnya sampai ke akhirat. Ituléh bak Facebook. Lakoe saleh, ék geukeubah bak Facebook itu kan. Kan hinan teumpat jih. Lakoe saleh geukeubah lé Allah bak dayah. Wanita salihah, ureuëng inong nyang salihah kan bak Facebook geukeubah lé Allah. Wanita salihah geukeubah lé Allah bak, peue bak dapu droeneuh. Nyoe hai deungoe lé neuéh keudeh bèk lôn jaweueb kon-kon. إن كان قليلا فكثره، وإن كان حراما فطهره برحمتك يا أرحم الراحمين. Peue makna? اللهم إن كان رزقنا, oh Tuhan, meunyoe na rezeki kamoe في الأرض, dalam bumoe, فأخرجه, neupeuteubiet ya Allah. Tapeugah bak Tuhan. Meunyoe na rezeki lam bumoe, neupeuteubiet ya Allah. Ata lam bumoe tayue peuteubiet, bèk tatamong tanyoe lam bumoe, kon habéh, kon teumé rezeki, habéh rezeki teuh. وإن كان في السماء فأنزله, meunyoe i langèt neupeutreun ya Allah. وإن كان بعيدا فقربه, nyang jiôh neupeutoe ya Allah. Beurazeki jak bak kamoe, bèk kamoe jak bak razeki. Man ék mungken razeki jak bak geutanyoe? Meunyoe geupeugah lé Allah, peue pasai han? Watèe keunong tsunami, keunong geumpa, pane trok bantuan dum, ata i luwa jak keunoe. Ikirém makanan dum, ipat i luwa, idéh dari Medan, dari Jakarta, dari luwa nanggroe jikirém makanan keunoe jak. Soe pajoh? Ureueng seulamat. Nyang maté pajoh tanoh. Teuma di ureueng seulamat kan ka geupajoh nyan, pane nyan, raseuki ata jiôh jak keunoe. Ha, geupeugah lé Allah. Hayeue Allah Taala geupeugah. Saboh manok nyang na di meunasah sagoe bak sagoe iduek ka jameun. Manok nyan. Rayeuk-rayeuk iteugom lé meuruwa dua goe, hai teumeung. Iteumeung cen igrob pageue blah radeh, rayeuk manok nyan geupeuseulamat, geupeuseulamat. Watèe peuseulamat, paih buleuen Molot, geuundang Teungku Abdul Wahid dari Tualang Cut. Troh keunoe geusie manok nyan geuteumeung lé Teungku Abdul Wahid. Ceurapée dua goe lét han teumeung. Lôn hana payah lét-lét ukeue lôn ijak. Pakon rezeki ka geuatô lé Allah, han tajak geutanyoe bak rezeki, ijak rezeki bak geutanyoe. Beuyakin, beuyakin. Peugah Tuhan, hayeue peugah lé Allah Taala. Lagée ureuëng na aneuëk dara, na aneuëk sikula, teungku aneuëk tanyoe lam agam tajok sikula beumanyang sampoe pré beuet-beuet. Hai teumeung jak u dayah gadôh ikot les, meurunoe nyoe jak cok S1, jak cok S2, keupeue tujuan? Meusti tapeugah, "Ngak kaya ukeue." Pungo. Pungo ureuëng teumike meunan. Sabab kaya nyan hana musti ngon jak sikula. I gampông lôn kok kaya-kaya ureuëng. Di gampông lôn na rumoh teungku pageue pakai remote. Teubiet iteugon srét teuhah. Ngon remote teuhah pintoe pageue. Ni minsang meuinoe gampông nyoe gohlom na. Padahai sikula hana ijak jih, peubuet, meukat sapu-sapu. Moto siuroe lhée goe gantoe, ibeudôh ijak u Medan, ijak ngon Innova, iwoe ngon Pajero Sport, eunteuk singoh seupôt malam ngon iwoe ka ngon CRV, ai tuka. Meupeugawée pih hana dub nan, ipeugawée na nyang sampoe inoe hat mantong ék moto sewa gét. Meunyoe meunan jak sikula kon keu kaya nyan. Meunyoe ureuëng seumike keu kaya, meunyoe nyan cara taseumike, pungo lagée lôn peugah bunoe. Dum pawang-pawang ubé-bé raya rumoh lhée-lhée tingkat, pawang buet geujak u laôt kon geujak sikula. Jadi keupeue cit jak sikula? Oh meunoe teungku, supaya ngon jak sikula nyan ngak meuteumeung duek bak jabatan, ngak jeuet keu gubernur, ngak jeuet keu bupati. Meunyoe nyan seumike brat lom pungo. Aci neueu lôn peugah, Allah ka lheueh geuatô, ka lheueh geuatô. Nyang jak sikula, jak cok S1, jak cok S2, cok titel nyoe, titel jih. Lôn peunyeuci neueu lôn peugah, neueu lôn, nyoe bukti fakta lôn peugah, untuk meunyoe kon lôn peugah droeneuh. Hai, lôn tanyong bak droeneuh. Nyang uroe nyoe teungoh panas that dari PA keuneuk ék keu gubernur soe? Muzakir, wakil gubernur Aceh uroe nyoe kan? Muzakir Manaf. Aci neueu watée tuléh Haji Muzakir Manaf atau garis miring Muallim. Na tuléh SH ujong? Na? Na SE ujong? Hana. Na SAG ujong? Na SPD ujong? Na S1 ujong? Sapeue atan? Muzakir Manaf. Muzakir nan geuh nyan, Manaf nan yah geuh. Lagée lôn Abdul Wahid Abdul Wahab. Wahid nan lôn, Wahab nan yah lôn. Uroe nyoe meutamah Haji Muzakir Manaf. Pakon meutuléh Haji? Kareuna ka lheueh jak haji. Meusigoe ngon lôn jak haji. 2014 meusapat i Arab ngon lôn. Hai meuseujih meusapat meunoe, kon meusapat saboh kama. Watée nyan lôn ngon Abu Paya Pasi. Ngon Abu Paya Pasi. Beudôh Muzakir Manaf watée nyan Muallim geujak bak Abu Paya Pasi bak hotel kamoe. Lôn teungeut inan. Lheueh meureumpok ngon Abu, beudôh ureuëng nyan itamong lam kama ipeugah lôn, "Teungku, teungku, neubeudôh, ipat Muallim ka trok." Lôn jak mumat jaroe, lheueh mumat jaroe beudôh jak woe. Meuseujih jak saweue Abu Paya Pasi keu jak saweue keu pakai pasoe nyang ka ilhab jak saweue. Kareuna jak haji meutamah uroe nyoe Haji Muzakir Manaf. Lôn pih na nyang meunyoe titel ha nyan kan. Teuma hana meuhôi sagai dah, hana peureulée pih beuneuhôi nyan. Hebat kan? Sabab meunoe, lôn tuan meunoe prinsip nangku. Nabi Muhammad kan ureuëng pertama jak haji, tapi hantom pernah ihôi lé ureuëng, hantom pernah tadeungoe penghormatan selawat dan salam sama-sama geutanyoe sanjung sajikan kepada Haji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana ikeu Haji Nabi Muhammad? Ya kan? Ana. Mai tanyoe tingkat hana ikheun haji mantong beungéh tu ka hayeue deh Nabi Muhammad ta. Ha, maka hana ikheun hana masalah nyan. Ha, meusti na geukheun lé ureuëng Haji Teungku Abdul Wahid, hana masalah haji. Ya kan? Ha, ci deungoe. Meunyoe meunan Muzakir Manaf ka meutamah ha, Haji Muzakir Manaf. Berarti Muzakir Manaf nyan hana jak sikula kan? Hai meutuji hana jak sikula, hana S1, hana S2. Ya kan? Gobnyan teubiet lam uteuen jameun jak muprang jeuet keu panglima, akhirnya teubiet lam uteuen jeuet keu wakil gubernur Aceh. Ka? Neueu lôn peutreun lom. Dari Banda Aceh tapeutreun u Pidie, kon Pidie Jaya, karena Pidie plah dua, na Pidie Jaya, Pidie saboh Pidie. Di Pidie blah radeh, na neutusoe nyang jeuet keu bupati. Nyoe kon kampanye bék salah ho. Bék enteuk sang-sang nyang kampanye geuyue piléh nyang kon, kon. Ya, nyoe bék salah sangka. Nyoe lôn keumeung peugah ureuëng nyang neueu watée geupeugah lé Allah Taala, kon ngon titel ngon jak sikula. Nyang jeuet keu bupati Pidie Sarjani. Dan Sarjani nyan hantom pernah sarjana. Ha, Sarjani Abdullah, kan? Ka hana S nyoe, hana S jih, jeuet keu bupati Pidie. Alèh nyan Pidie Jaya nyang keunong geumpa baroesa nyan, Pidie Jaya. Soe jeuet keu bupati? Teungku Ayub. Teungku Ayub nyan ureueng GAM cit, ureueng Lauteun baroekon, Sarjani ureueng Lauteun cit. Meunyoe meunan jeuet keu bupati. Alèh nyan kan, nyoe inoe di Bireuen hana that muphom lôn tuan. Keudeh ju tapeugrob Aceh Timu. Aceh Timu jeuet keu bupati Rocky. Ya, Hasbalah. Hasbalah bin Muhammad Tayeb. Hana S1, hana SPG, hana sapeue. Hasbalah Muhammad Tayeb sagai. Ka meutamah haji jak haji karena jiteumeung duek bupati, meutuléh Haji Hasbalah bin Muhammad Tayeb atau di garis miring Rocky. Nyan pih ureueng teubiet Lauteun, jeuet cit keu bupati. Nah, meunyoe meunan untuk jeuet keu bupati hana musti sikula manyang. Jak Lauteun teubiet inan jeuet keu bupati. Kan cukup aneh buet Tuhan, kan? Nyang awak jak Lauteun baroekon, teubiet Lauteun duek lam kantô. Nyang duek lam kantô baroekon, aléh ka Lauteun lawét nyoe. Oh, Teungku, lôn ngat jeuet keu anggota dewan. Jeuet anggota dewan hana musti sikula manyang. Aci neueu lôn atô lom. Teungku Mustafa Tangse nyang pidato-pidato atau digelar ureueng Mustafa Roma. Na tom deungoe? Ah, Teungku Mustafa nyan keu tukang pidato, nyan ureueng daerah lôn Aceh Timu, daerah Sungai Raya geuh nyan. Ah, geuh nyan gara-gara pidato ka geuduek keu anggota dewan, walaupun nyoe ka abéh masa kan. Jadi geuh nyan kan ureueng sikula gara-gara pidato jeuet keu anggota dewan. Abi Nasruddin Jeunieb, walaupun ka geutreun, pernah geuduek anggota dewan, keu kan jak sikula lé. Alèh nyan Teungku Yunus di Cut nyang pidato-pidato, jeuet keu anggota dewan. Hana jak sikula, cit alèh tamat SMA sagai. Jeuet keu anggota dewan. Teungku Rahman BTM nyang dakwah-dakwah pernah jeuet keu anggota dewan. Cukôp jai teungku-teungku dum jeuet keu anggota dewan. Hana jak sikula, ngon wab jak beuet. Oh, meusti hana neujak beuet uroe nyoe, hana meucéh jak sikula. Untuk jeuet anggota dewan, peugöt lucu, beulucu, beuék peukhém ureueng ban saboh Aceh, jeuet keu anggota dewan. Terbukti, Haji Uma. Ya kan? Haji Uma modal itangen janda saboh, ijak andok tuha bak takue, parang saboh geulélek Joni ngon Mando. Meuteumeung cit jeuet keu anggota dewan, DPD di Jakarta lom. Oh, hanjeuet kupeugah lawak, meulagu beugöt su. Rafli. Rafli baroekon dalam syurga namun hayati mon Megawati na di Jakarta. Ka geude bak mon Megawati re. Meunyoe meunan ci peugah sigoe alasan droeneuh ngon wab jak sikula beujeuet keu anggota dewan beukaya, ci peugah droeneuh. Nyang kalau habéh alasan bak lôn na sikhan moto teuk ipan hana peutreun. Meunyoe meunan yakinlah bahwa rizki semuanya telah diatur oleh Allah. Kita pemain, Allah sutradara, geuatur oleh Allah. Kita lakoni, kita peubuet lé geutanyoe sebagaimana yang telah diatur oleh sutradara. Bila filmnya bagus, anda akan bermain lama. Tapi filmnya tidak bagus, ditutup filmnya. Sekian nama iték meulangue ju, nyan ka habéh cerita. Artinya, meunyoe tatuoh, tapeutimang nikmat nyang geubri lé Allah, silakan anda peutimang laju. Tapi na ureueng sab ditutup buku lé Allah. Hana gét ka meu'en kheun Allah, ka seb nyan, hana soe nonton ka meu'en. Jeuet keu teungku hana gét ka meu'en, piôh ju keudeh. Ha, balée-balée itot lé gob ka payah beurangkat. Jeuet keu gubernur hana gét permainan kah, ipeutreun lé ureueng, han tatém treun bak aki mat uyueb ireuta. Soeharto 32 thon bisa bermain. Permainan Soeharto rupanya teududoe cerita hana gét lé, ibeudôh mahasiswa, ipeutreun Soeharto. Geuék Habibie, tidak bagus cerita, turun Habibie. Alèh nyan iék Megawati, ceritanya pun tidak bersambung, akhirnya turun. SBY meusambung dua boh periode mangat cerita, akhirnya turun. Ék Jokowi. Nyoe mungkin turun Jokowi, akan naik Joko Kanan. Menurut cerita. Ka? Na jeulaih masalah? Jeulaih. Meunyoe meunan tapuwoe keu cerita bunoe. Ya kan? Nyang teungoh lôn peugah dan teupeue nyoe ka hana teupeue lé kan? Nyoe lam kawan nyoe jeuet tanyong bak ureueng hana teupeue lé peue ata nyang teungoh lôn peugah. Nyang nyoe bahwa tanda droeneuh hana neusimak dakwah. Nyang ci neuduek neuteumike peue ata ka lôn peugah bunoe. Hana tuho lé. Lôn peugisa ceurita, bak Teungku Imum baca doa. Lang blang. Lang blang tuwoe nyoe. Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah. Meunyoe rezeki fil ardi dalam bumoe neupeuteubiet, fa akhrijhu, wa in kana fis sama'i langét neupeutreun, alèh nyan wa in kana ba'idan faqarribhu, nyang jaoh neupeutoe, nyang keu maka lôn peugah bunoe rezeki luwa jak keunoe, meunyoe ka geuatô lé Allah. Tapeugah bak Allah, "Wa in kana qalilan fakatsirhu," meunyoe niet neupeulé ya Allah, "wa in kana haraman fatahhirhu," meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Nyan nyang gawat. Meunyoe hareuem neupeuhaleue. Ladôm geupike lé ureuëng meunyoe hareuem geupeuhaleue, meugeudrop teuk bui. Geudrop bui geumat geukheun, "Wa in kana haraman," nyoe hareuem ya Allah, "fatahhirhu, fatahhirhu." Neupeuhaleue ya Allah, nyan kiamat donya hana haleue bui. Teuma kiban cit hareuem teupeuhaleue, nyan keuh contoh geutanyoe jak u blang. Tanyoe jak u blang teungku kon seuréng that ata-ata hareuem roh meucok kadang. Meunoe ceurita teungku, hai kon mandum ureuëng kan? Jinoe kan ateueng blang beda ngon ateueng neuheun, kan ya? Nan deungoe lé mantong. Ateueng blang ubeuet, ateueng neuheun raya. Ateueng blang ubeuet padé manyang, sa padé ka masak teungku, tanyoe masak padé, gob masak padé, ateueng 5 senti sagai. Rupanya ipot angén reubah padé gob lam blang tanyoe, ateueng-ateueng keunoe meucaroh lam blang tanyoe. Atau ada kala padé tanyoe iplueng, iplueng lam blang gob. Watée takeumeukoh teungku sa, takeumeukoh. Itanyoe takoh lam blang droe, karena padé grôp bak keudeh bateueng, tapinah tatarek ngon sadeueb. Sab, sab. Bak tapinah nyan crup meusangkot ngon ujong sadeueb padé gob lhée bak keunoe lam boh nibai tanyoe. Nyan hareuem peuhaleue. Nyan keuh nyan. Nyan keuh nyan nyang tapeugah bak Allah. Ata nyang hana taturi lé ka meusapat lam boh sinibai. Wa in kana haraman, ata hareuem nyan neupeuhaleue, ya Allah, hana kutuho lé, ya Allah, hana kutuho lé. Nyang meunan jih wa in kana haraman. Bék sampai wa in kana haraman itu nyoe, sadeueb-sadeueb lam blang gob dah na poi. Wa in kana haraman fatahhirhu. Nyan kan fatahhirhu, patah takue ni poh gob. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, watée tajak u blang tapeugah khauri blang, tabloe rumoh takhauri, karena na rumoh tameukawen takhanduri, tajak u laôt takhanduri, syukur kepada Allah, lahé Nabi takhanduri cit, tapeurayeuk uroe lahé Nabi karena bersyukur kepada Allah. Meusi nyan alasan lôn bi keu alasan maulud, na ilôb lam ulée. Meunyoe han ilôb kupeugah lom leubeh. Ha, meusi na ureuëng peugah han jeuet cit khauri maulud, na alasan lom bak lôn, nyan barô phon na. Bék lapor lé eunteuk tadawa. Droeneuh peue alasan han jeuet khauri maulud? Alèh nyan peue tujuan maulud? Nyoe nyang lôn peugah bunoe, sebagaimana nyoe Pak Geuchik na geusampaikan bunoe kan. Bakiban ureuëng panitia phon bunoe geupeugah bagi ngon bagaimana Rasulullah dalam berperang. Meunyoe taneuk ikot jejak Rasul, beulagée Rasul, han mampu, memang han mampu. Sebab akhlak Nabi luar biasa. Dan tujuan meusti tapeugah hikmah daripada geupeulahé Nabi, lagée geukheun lé Nabi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku dibangkitkan ke dunia untuk memperbaiki akhlak. Akhlak Nabi haloh that-that. Haloh that-that ikot. Meusi bunoe na geupeugah lé contoh lé ureuëng panitia bunoe phon geupeugah bagaimana Nabi dalam berperang. Ci neueu lôn peugah saboh contoh dalam perang, akhlak Nabi. Bak saboh uroe teungku kafé han ék pike lé keu Nabi. Geutat lé bagi. Sebab meunoe Nabi teungku meunyoe bak prang, gobnyan ikeue. Cukup teuga Nabi bak muprang, brat prang. Dan sabe-sabe Nabi geupimpin prang. Alèh nyan taktik Rasulullah hebat, canggih Rasulullah. Pernah nyang lawan tidak seimbang, leubeh le musoh ngon sahabat-sahabat Nabi, termasuk watée terjadi perang Uhud. Maka watée neujak u haji lawét nyoe, meusti neujak u haji atau neujak umrah, droeneuh na iba bak teumpat syahid Uhud. Bak teumpat syahid Uhud nyan nyang lagée nyoe hai mi, ipageue meunoe luwah, kosong di dalam. Watée taeu hana kuburan. Pakon? Hana mupat lé kuburan nyang ka sare. Jadi tadong ju mantong ka keu taeu lapangan na. Nyang na meuri meutembok bacut nyan apa Nabi lam kawan nyan Hamzah. Jadi Hamzah nyan terbunuh dalam perang nyan. Jadi bak teumpat perang Uhud nyan, na meunoe keujadian. Nyoe lapangan terbuka. I sampéng nyan bukét gunong, teumasok geuboh nan Gunong Uhud. Watée nyan pasukan Nabi ngon pasukan musoh tidak seimbang. Le that-that pasukan musoh. Neukheun lé Nabi bak sahabat-sahabat nyan, "Hai, dong ateueh bukét mandum, ateueh bukét." Sehingga Nabi neuatô ateueh bukét, neupeudong tukang peumanah-peumanah, istilahnya meunyoe bahasa lawét nyoe sniper, penembak jitu. Jadi jameun ngon panah. Geuyue dong lé Nabi peumanah-peumanah nyoe ateueh bukét dong inoe. Inoe kah grup peumanah, inoe dong. Ka lheueh geuatô mandum, geukheun lé Nabi, "Hai, dalam suasana apapun, situasi apapun, jangan turun. Bék treun meusidroe yub. Dong ateueh bukét mantong, bék treun, na deungoe? Na, siap, siap, siap." Troklah pasukan. Watée trok musoh mulailah berkecamuk peperangan, timbak tu bam bum bam bum, teujipanah lé peumanah, pruap prup keunong keu kafé. Teutiek-tiek kafé. Rupanya kafé nyoe teungku mantong ramé jih. Mantong ramé. Watée teutiek-tiek, teutiek-tiek kafé, ubena pasukan nyoe teungku le that-that watée geukalon ka teutiek-tiek harta kafé le that. Maka turunlah mereka dari atas bukit, dari atas gunung, treun jak cok ghanimah, harta rampasan perang. Meunyoe bahasa geutanyoe teungku ka beudé ka teutiek-tiek, jak cok beudé. Ha, cuma meunyoe na dompet ka awai tacok dompet ngon beudé lom kan? Ha, peue tanyong man dompet teubai-teubai that iba, ku kon jih lé dang kareue nyan, cok nyan, eu jeuem kuneng teugom nyan. Rupanya watée nyan keuseumpatan musoh, eu lagée nyan, hingga mereka berbalik, terjadilah salah keupong, mubalek keupong, hingga kafir meungepung orang Islam. Mujipeutimba nyang keu sampai 80 droe maté ureuëng Islam watée nyan. Hinoe keu teubukti teungku bahwa ureuëng Islam payah that patéh peumimpin. Nyan, dum Nabi hai patéh maka maté. Syahid ureuëng nyan. Teuma nyoe karena sahabat Nabi jameun syahid. Tapi sampai trok bak uroe nyoe ureuëng lagée nyan keujadian teungku. Hana deungoe. Hana deungoe peumimpin. Siat tagoe, "Allah, hidup, hidup, hidup." Dua uroe teuk peumimpin itu nak. Watée le péng sagai pan, meunan hana péng teungku. Oh. Brat lom teumeunak. Tadheuet pusoe nyang meureumpok. Nyan kala. Rupanya inoe keusalahan. Akhirnya nabi-nabi watée nyan iteumeung poh. Nabi poh rab pansan Nabi. Iteumeung poh Nabi sehingga diisukan dalam perang Uhud nyan bahwa Nabi ka meuninggal, ureuëng Islam brat lom goyang. Sampai geucok Nabi lé Abu Bakar, geupuplueng Nabi teungku sekitar 2 kilo dari teumpat nyan, rupanya na gunong saboh teungku. Bak gunong nyan na guha. Ya, lôn tuan barosa watée lôn tuan jak umrah baru na iba keunan. Watée lôn tuan jak haji uroe jih hana, barosa watée lôn tuan jak umrah, iba lé travel sampai keunan, sampai lôn jak ék bak binéh guha nyan, manyang that guha teuk keudeh. Keunan geujak sak Nabi lé Abu Bakar. Nyan dub seutia Abu Bakar. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, akhlak Nabi dalam perang sabe-sabe perang. Sehingga watée sabe-sabe perang, kafé meupikiran ni. Bak saboh uroe ikheun lé keumandan kafé bak Nabi Muhammad. Karena sudah terjadi sandra menyandra bahasa geutanyoe. Awak kafé ka idrop ureuëng Islam. Ureuëng Islam pih na geutheun kafé. Ha. Ibeudôh keumandan kafé jak bak Nabi, ci nyoe akhlak Nabi. Ha. Ikheun lé keumandan kafé bak Nabi, "Muhammad." Nyoe bahasa geutanyoe geutôi Nabi, "Empat lôn. Lôn keumandan kafir Muhammad." Geutôi Nabi, "Lôn keumandan ureuëng Islam." "Meunoe Muhammad, kiban. Hai tamuprang lé Muhammad, tiep-tiep uroe sabe-sabe lam prang nyoe sang hana man lé Muhammad." Meunyoe bahasa geutanyoe meunoe geutôi lé Nabi, "Meunyoe hai tamuprang, tapiôh." Nyan keuh reuncana piôh Muhammad, bék lé muprang. Muhammad tapeugét seumacam MOU nyoe bahasa geutanyoe barosa. Ya kan? Tanyoe watée piôh uroe nyan kan MOU. Ah, nyoe ka iteumimbak lom, hana meusoyu. Watée yue piôh MOU. Nyoe lé soyu ho. Ah, watée tatanyong hana meusoyu. Geuseuôt lé ureuëng nyang bertanggung jawab, "Ilôn pih hana kuyu, mandum hana yu." Itimbak keudroe. Berarti OTK, orang tidak punya kalkulator. Ha, OTK, orang tidak punya kalkulator, hana kalkulator ya. Hana tambah-tambah, hana kali-kali bang ya. Ah. Rupanya watée nyan, watée ka pakat damé geukheun lé kafé nyan, "Muhammad, Muhammad, tadamé keudeh Muhammad, bék lé tamuprang jeuet, jeuet. Tapi Muhammad, dalam perdamaian nyoe Muhammad, geutanyoe tatukar tawanan. Kamoe hana lé prang gata, gata bék lé taprang kamoe, tatuka tawanan Muhammad." "Kiban tuka?" "Gata tapeuleueh awak kamoe nyang ka lheueh tadrop, i kamoe meupeuleueh awak gata cit." "Oh, jeuet," kheun Nabi. "Jeuet Muhammad, jeuet. Tapi meunoe Muhammad, kiban, gata tapeuleueh ureuëng kamoe 30. Di kamoe meupeuleueh awak gata 10. Jeuet. Sahabat Nabi watée geudeungoe nyoe ka hana adil sagai. 30 yue peuleueh awaknyan, 10 peuleueh ureuëng Islam. Artinya, meunyoe yue peuleueh ureuëng Islam 100, sama dengan keu 300 payah tapeuleueh kafé. Meunyoe 300 tapeuleueh kafé, 100 peuleueh, kai ginton lom, dan nyoe sang ka meuramah, ka meuramah. Nyoe pasti Nabi hana geutem. Itanyong lé keumandan kafé, "Kiban Muhammad, jeuet?" Geuseuôt lé Nabi, "Jeuet." Kafé pian pikiran ni. Kok jeuet? Tinggai kafé bangai keu Muhammad. Hai Muhammad, ci jaweueb sigoe teuk, jeuet 10 peuleueh awak lôn peuleueh awak gata, 30 peuleueh awak kamoe, jeuet. Tapi geukheun lé Nabi, peuleueh ureuëng Islam ilée, barô lôn peuleueh gata. Jeuet, jeuet itu keumandan kafé nyan. Tinggai, meunyoe nyan syarat Muhammad, ka barô ka jeuet. Meunyoe meunan peuleueh ureuëng Islam 10 droe. Peuleueh tu ureuëng Islam 10 droe, saat watée peuleueh lé kafé, teungku dak pasal buka penjara ureuëng Islam, brrr, geuplueng keudeh lom uma. Jak lapor bak ureuëng Islam laén, geutat jra kamoe, geutat brat, geutat kop paléh kafé nyang geutat, memang kurang aja awaknyan. Model teuk ngapui rukok, lam punggong dijulok. Nyan ban akai kafé. Rupanya cukup jra ureuëng Islam watée jitheun lé kafé. Nabi neukheun bak ureuëng kafé, "Hai, beudôh awak kah 30, beudôh gisa bak keumandan droe." Ban 30 droe kafé nyoe idong ibaréh teungku, ihôi bos droe, keumandan droe. "Bos!" Ikheun lé bos, "Keunoe kajak laju nyang ka ipeuleueh nyan. Beuh keunoe peugah-peugah laju." "Bék lé, bos. Kamoe keumeung peugah haba siat, bos." "Hai ka peugah watée trok keunoe bék inong kadong." "Bos, neudeungoe lé. Kamoe sang bos han meugisa lé keunan, bos." "Pakon?" "Mangat that sagoe nyoe, bos. Kamoe sajan Muhammad, bos, cukup diperlakukan dengan baik. Hantom kamoe eu lagée nyoe keu dalam prang, kop gét ipeulaku kamoe. Kamoe watée éh malam, bos, meunyoe kaso ijok keu kamoe, awaknyan tika, bos, iéh ateueh tika kaso keu kamoe. Meunyoe ijok tika keu kamoe, item éh awak Islam lam abée ijok tika keu kamoe. Meunyoe pajoh, bos, item jok simanok keu kamoe, ipajoh eungkot masen, meunan lah bahasa tanyoe. Ipajoh eungkot masen lé awaknyan. Sakét kamoe jiboh ubat, malam jijaga kamoe, bos, cukup jilayani lagée jamé kamoe trok keunoe kon lagée musoh, bos. Gét that akai awak Islam, bos. Mangat that sagoe nyoe ngon sagoe nyan, bos. Inoe kamoe malam, bos, neupeugah bak droe meuh, pajoh ruti bakar beungoh Extra Joss, bos." Keunong kopi Nescafe lom, bos, sagoe nyoe mangat that inoe, bos. Inan sagoe nyan ié leuhop sabe tajeuhak, bos. Ban 30 idong imucab, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Imucab. Islam gak ka? Anda punya Facebook? Droeneuh mi na Facebook? Meunyoe hana, jak daftar laju yoh galai to. Inilah tujuan na ada Facebook, buka Facebook. Di Facebook, lôn tuan pernah lôn kalon dalam Facebook kejadian di Myanmar, awak-awak Rohingya, ya kan? Berapa kejamnya mereka, ureueng-ureueng Buddha, awak Buddha nyan jikeujam that keu awak Rohingya, awak Islam. Idak jitot udeb-udeb, perlakuan yang tidak manusiawi ateueh ureueng Islam. Geugom banjir lé Allah Myanmar, lham mandum ureueng maté deuk awaknyan. Soe nyang bantu? Ureueng Islam. Ureueng Islam bantu. Awak Israel dubna treb ka jipoh awak Palestina, teungku, meuseujid ineuk teuh jigeulawa, jitimbak, macam jipeugét keu Palestina. Barosa tutong Israel, teungku. Watée tutong jibeudôh apui bansaboh nyan tutong, hana ituho plueng. Ureueng Islam datang memberikan bantuan kepada awak Israel. Masya Allah. Meuseujid itot di Papua, bansaboh nyan itot dan meuseujid lé kafé laknatillah. Tapi watée uroe raya Natal, awak Islam nyang na di Jakarta, pemuda-pemuda Islam jidong ijaga bék sampai jibom gereja. Cukup gét akai ureueng Islam. Dak meudeh kan bah bék tajaga, teungku, tayue bom lom ngak keumah mai keudeh. Ha, ni. Nyan dub gét ureuëng Islam. Inilah akhlak Rasul. Akhlak Rasul, masya Allah. Rupanya musoh nyang trok bak Nabi geupeurlakukan deungon gét. Sehingga imucab ban 30 droe. Keumandan blah radeh teudong teuha haba. Teuingat keumandan, "Mai, rat noe kupeuleueh 10, rat deh 30 tamah." Paih 40 keu Muhammad. Ikheun lom lé keumandan, "Muhammad, tuka lom sigoe teuk jeuet, jeuet, tuka lom." Lagée sot lom keujadian. Sehingga karab lhée goe lagée nyan sabe keujadian. Ikheun lé keumandan blah radeh, "Muhammad, kaseb hana tuka lé." Pakon? Le meutamah keunan keunoe meusigoe that. Maté ulée kafé pakon gét that akai Nabi neu keu musoh teungku nyang beungéh keu Nabi geubantu lé Nabi. Itanyoe uroe nyoe teungku keu musoh ngon musoh gét. Nyang aneh, nyang ngon beureukan sibak rukok dua, tapi uroe nyoe nyan jeuet keu musoh. Keu cukôp gura ureuëng Islam. Nyang saboh mok, saboh mok breueh tapajoh limong jameun, pakon uroe nyoe jeuet keu musoh? Ngon musoh ka gét. Nyang saboh gampông tatinggai pakon tameulhô gara-gara partai nyan, padahai meutaba tan u akhirat. Watée talop lam kubu hana geudeng lé malaikat, "Kah peue partai?" "Ulôn tuan Golkar." "Silakan tamong syeuruga." Masalah sôk bajée, peue keuh i donya? Ureuëng nyang tapiléh gohlom teuntée peue malaikat ngon nyang tapiléh beutôi laju. Jameun lhée boh partai di Aceh, di Indonesia, Golkar, PDI, Ka'bah. Lhée boh nyan hai tem gét, paki uroe nyoe nyang cukôp le partai. Uroe jih kan bangeudang Teungku Imum, Allahu Akbar. Roh Teungku Imum PDI keu nyan. Bayeue Teungku Imum, ikheun bak jamaah. Oh, teubiet, teubiet. Hana sah seumayang. Han sah seutôt Teungku Imum keubeue. Teungku Imum keubeue ikheun. Padahai bajée, bajée keubeue keu soe. Bajée nyan. Sabab di ureuëng sôk bajée nyan kadang bajée nyan geusôk até geuh gohlom teuntée keunan. Até ureuëng meunoe Teungku, watée uroe nyoe, uroe nyoe piléh, nyan bajée beurangkapeue jeuet geusôk Teungku. Tapi uroe nyoe piléh, sab keuneuk piléh keuneuk teubiet beungoh geujak, na ureuëng geujak sira geujak geupeuramah péng, 4 péng 1 juta nyoe neutôk, plôk nyoe geutôk bak nyang nyan. Padahai bajée laén geusôk, ho, cok bak 1 juta. Ikei beucongkée nyan itôk. Bajée jeuet beurangkapeue. Meunyoe meunan até. Bék tiang paké masalah bajée nyan sôk laju peue nyang meurumpok, ibi cap semprot sôk laju. Gamba moto meu sôk laju. Ibi gamba moto tang paké. Neu-eu sagai bék gamba paleng arét meuramah. Nyan nyang meuramah. Ibi gunci Inggréh, gamba gunci Inggréh likot sôk. Gamba sinso sôk. Hana masalah jih sôk laju bajée nyan. Meusti lagée Teungku Imum tanyoe, na gamba inoe tang, palé, lé nyang gunci Inggréh, geusôk laju nyan watée bak bengkel, watée u meuseujid sôk bajée putéh, peue masalah? Ini akhlak Rasulullah. Tapi kée ka yakin kunyoe ka ipreh kée tang bak kuwoe. Buka. Ata ladôm na ureuëng meunoe peugah, trok bak ayat SMS. Teungku, droeneuh meunyoe kon neupiléh nyoe Teungku, droeneuh kon biek bansa Aceh. Nyan, trok bak ayat nyan peugah. Na pernah ikirém SMS keu lôn awai-awai uroe jih. Alhamdulillah lawét nyoe gohlom. Ipeugah kon biek bansa Aceh. Ilôn lôn jaweueb, "Oh ma, ilôn meunyoe kon biek bansa Aceh ka keukang deh. Dan lôn hana susah meusi peugah lôn kon biek bansa Aceh, hana susah lôn. Kadang cit lôn biek bansa Arab geupeugah lé Allah." Teuma meunyoe itanyong lé ureuëng, ka lheueh neubeurbuat, droeneuh pat tinggai Teungku di Aceh, lôn ka lheueh beurbuat untuk Aceh. Ka lheueh lôn peubuet. Aci neu lôn beurbuat keu Aceh. Lôn peureunah lôn jak beuet. Lôn beuet jameun bak Darus Saadah, na peureunah tinggai bak Darul Huda, na peureunah lôn seumeubeuet. Dan ureuëng-ureuëng nyang lôn peubeuet lé lôn nyang iteumeung beuet bajuri bak lôn di daerah gampông lôn jeuet neujak, na nyang ka jeuet keu geuchik dum. Ka jeuet keu geuchik, awaknyan ka jeuet keu geuchik, lôn meudagai that. Ureuëng-ureuëng inong, aneuëk-aneuëk inong nyang lôn peubeuet lé lôn, jinoe ka meukawen ngon ureuëng rayeuk-rayeuk dum na nyang ka hana ituri lé lôn. Murit-murit lôn awai, lôn peurunoe dike gampông, jeuet lôn meudike, sampai keunong listrik lôn. Keunong wayeur listrik taloe raya jih Teungku, kareuna bak ipeuék mik, watée nyan keunong mik jibalek apui beureutôh meusen. Bum, lôn dalam tika teungoh lôn meudike, 3 meter u luwa tika bapo. Bubé raya beureutôh meusen, kareuna mupok apui watée nyan jibeudôh apui bak meusen. Ka lheueh keunong listrik. Lôn jak dakwah na sang lôn tuan rasa bacut kureueng meu-20 thon ka lôn jak dakwah. Lôn jak peuingat ureuëng Aceh. Dan lôn jak dakwah bak nyang han jeuet jak ureuëng lôn jak lôn. Darurat militer ubena teungku, na teungku nyang sampai geupiôh dakwah geuplueng u Jawa. Bék lôn tanyong lôn peugah soe. Sampai plueng tinggai, han geujeuet dong di Aceh. Lôn tuan lam darurat militer lôn jak dakwah. Moto Rio ka lheueh lôn ék. Nya, moto Rio ék. Malam lôn woe dakwah peureunah jimat beudé bak keulileng keuieng lôn ipeuduek, kareuna watée nyan beureutôh bom di. Teungoh dakwah beureutôh bom, bum, beureutôh bom raya that-that. Na Kopassus, Kopassus jak woe watée nyan malam nyan SGI lom. Ipeugah bak lôn, "Saya permisi Pak Teungku. Ini suasana begini." "Ya, ya, beudôh jih jak woe, tinggai lôn inan." Ikheun lé panitia bak lôn. Lheueh nyan ka seungab, ureuëng mantong na cit ureuëng-ureuëng meukat, "Teungku, hana peue, Teungku, tasambong lagi. Hana peue, Teungku, ipancing. Ipancing." Lôn beudôh lôn ék lom, goe-goe pancing geudah. Artinya goe-goe pancing, ipo ju aneuk beudé, trum, trum, ipo aneuk beudé, ateueh podium ipo, wii, wii, wii. Lôn beudôh lôn treun, lôn dong yup, lôn nonton aneuk beudé ipo. Sehingga watée lôn woe trok bak teungoh kota Idi, iteubiet teuntra peunoh lingka keuieng lôn ipeuduek beudé. Iyue silak bajée, lôn silak bajée. Mana KTP? Lôn peuleumah KTP. Ibaca KTP, "Oh, Teungku ya, GAM itu berkedok Teungku juga. Adak GAM pi Teungku si peugah." Artinya, kée kira GAM si lewat nyan. Nyan. Lôn ikira GAM lé teuntra Teungku. Ikheun kamu juga GAM. Lôn ikira GAM, tapi bak watée trok lam kawan awak GAM, kée hana ikira sapeue. Hai sampoe inoe hai kée sapeue hana ibi. Han. Nyoe kon beungéh lôn keu awak GAM. Seubab lôn GAM, adak sampoe uroe nyoe lôn GAM, hana patéh neujak keunoe aku silak jakrong. Teuma bék neujak tanyong peue partai neupiléh nyan hana peugah. Tapi saya sudah berbuat untuk Aceh. 20 thon lôn jak dakwah. Na 20 thon Teungku. Dari pertama AM lôn jak dakwah. Unisam Teungku, Unisam, Nisam. Meusoe-soe ureuëng jeuet jak. Tapi pernah dikeue lôn itimbak moto Rio lé awak GAM dari bukét idong meubalek moto Rio lôn lam kawan teuntra poh 9 malam Teungku. Lewat dayah Abu Paloh Gadeng di u dalam. Teungoh karu nyan lôn tuan dakwah, u dalam that keudeh trok Walu Papeuen lôn jak, tieb malam lôn jak. Marnah lôn jak ngon Honda malam, lôn woe malam Teungku, tieb malam lôn sweeping lé awak teuntra, lôn jak dakwah. Na nyang pernah sikarauh lôn jak, trok ikheun panitia Teungku bék neuék lé wateuh teungoh ikop wateuh, lôn beudôh lôn gisa lôn jak woe. Nyan ka lheueh. Dubna lôn jak dakwah, lôn jak dakwah, lôn pakat ureuëng bak beuet. Lôn seumeubeuet sampoe uroe nyoe, lôn seumeubeuet di gampông. Malam Jumat, beuneulakée 20 juta neujok péng han lôn jak Teungku. Pakon? Lôn seumeubeuet di gampông, hana patéh neujak u gampông lôn, jamaah kôb ramé ka, alhamdulillah. Alheuh nyan lôn panitia meuseujid di gampông. Meuseujid nyang pang Ku Imum dayang. Ku Imum ka lheueh geujak u rumoh lôn. Ubé raya meuseujid Teungku lôn peugöt, dua boh meuseujid bak jaroe lôn. Teungoh sibok lôn jak dakwah, teutap lôn mita péng keu meuseujid di gampông, utôh teungoh keureuja. Teuma meunyoe dubna lôn peubuet u Aceh, lôn hana ikira bansa Aceh. Kadang barô ikira bansa Aceh beuna ganja sibak bak babah, aneuk inong nyang sôk luweue keutat peuduek barong, oh, cok, puwoe keu cara ma keuh. Ya. Keujeuet meusti nyan ureuëng peugah jak SMS, droeneuh kon biek bansa Aceh, ka keuh kon, kadang kah nyang biek bansa Aceh asli. Ha, meusti na ureuëng beungéh meunan. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, meunyoe meunan tapuwoe bak that, geuceurita akhlak Nabi bunoe. Nabi sebagai panglima perang. Maka Rasulullah geutanyoe geuceurita dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh na bak Rasulullah contoh teuladan nyang gét. Nabi geutanyoe jeuet keu contoh. Pat contoh bak Nabi nyoe cit taeu lé. Nyoe hana lôn peupanyang rak lahé Nabi ka biasa deungoe. Nabi Muhammad jeuet keu contoh Teungku bukan hanya Nabi, tapi mak Nabi, ayah Nabi jeuet keu contoh. Aci neu. Ayah Nabi Abdullah geupeulahé lam kawan ureuëng paléh lagée geupeulahé Nabi geutanyoe lé Allah. Cukôp paléh Teungku masa 600 thon ikheun bak lagu 600 thon lheueh Nabi Isa, tan lé agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala, Iblis jipuja ka deungon syaitan. Patong-patong jiseumah. Lam kawan ureuëng seumah patong, lam kawan ureuëng meurampok, jahiliyah leungkap barang dumpu na. Jahiliyah Teungku seumah patong nyang peurtama. Ahli nyan imeurampok. Ahli nyan iceumeucue. Ahli nyan ipeungeut gob. Nyoe jahiliyah. Ahli nyan imeuzina. Imeuzina nyang paleng parah, imeuzina jahiliyah. Bak tanyoe na cit Teungku ata lagée tapeugah tanyoe, meucue-meucue na bak tanyoe. Hai ceumeucue peue hana, trok bak silop imeulasah keudeh, peue hana. Meunyoe gadôh silop, na cit hana aneh. Nyoe celeng-celeng lam lasah gadôh bak tanyoe. Ya kan? Aneuk keu na mandum. Seumah patong, bak geutanyoe galom na taeu ureuëng seumah patong, tapi meunyoe patong dum peunoh ka lam keudè. Aci neujak u Bireuen neueu lam toko ija, nyoe patong teudong-dong bibirée. Peuthok siluweue, peuthok bajée leungkap teudong. Padahai ka meutuléh lam hadis Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah." Han geutamong malaikat rahmat fihil asnam, rumoh nyang na patong. Bait fihil asnam, rumoh nyang na patong, nyang na asée lam rumoh nyan. Nyan han geulôb malaikat rahmat. Meunyoe meunan ci neueu teuk uroe nyoe, bibirée peudong patong. Peudong ka teudong patong, teuta-eu nyang agam, thok siluweue li ka teudong, nyang ureuëng inong ka pakai jilbab. Peue di ureuëng meukat nyan, ma geuh nyan? Peue syara ma atau syara yah geuh? U bibirée raya patong. Peusok bajée peudong. Tatanyong keupeue neupeusok bajée neupeudong patong lam keudè. Alasan meunoe Teungku, ngak lagot barang. Ijih barang lagot, adak hana tapeuduek ikeue teutab lagot. Meunyoe barang lagot, u barang ipeureulée lé ureuëng, adak hana tapeuleumah bak ureuëng teutab iseutôt. Hana patéh, contoh. Iluweue kolor na tom peureunah ipeusok bak patong? Na? Tapi ubé na ureuëng neu, nyang trok malam nyoe, nyang tuha-tuha, na nyang hana sôk iluweue kolor malam nyoe? Teukeudi na meudua droe lam kawan kareuna leulah pha geuh hanjeuet geujak. Meunyoe na geutanyoe malam nyoe teumeu 500, sang lôn tuan rasa 497 mandum geusôk kolor, lhée droe hana meusti. Tapi kolor nyan hantom peureunah ipeuleumah, hantom ipeusôk bak patong ipeudong, tapi pakon lagot, barang lagot teutab geuseutôt lé ureuëng. Ureuëng meukat sabu-sabu ngon ganja na tom geupeuduek ikeue. Peuduek lam kaca lom, nyoe sabu-sabu nyoe asli barang, Pak. Nyoe nyang ata asli, nyoe kureueng gét bacut, nyoe lem cap kaméng meulawok. Hana, geumeusom, tapi seutôt. Lé ureuëng meunyoe ka peureulée seutôt. Ureuëng bloe sabu-sabu ngon keudè likot moh jak. Biar peureulée na geurupoh manok, lam geurupoh manok duek. Na barang barô tiba. Ha, tatéh lé sigoe. Duek na. Lé nyan dudoe ka ulée keudeh lam geurupoh manok. Peugah bangat mantap that barang barô ipuwoe beuklam. Sigoe kuhirup lam umpung manok teungoh ko. Igob lah hotel hebat kan, lam geurupoh manok teungoh hebat. Pakon jak mita sabu-sabu trok lam weue leumo keudeh, keudeh lam weue leumo jak cok. Nah, ata peureulée. Meunyoe meunan pakon barang bajée leubeh peureulée, jilbab leubeh peureulée, tasom bacut pih jeuet, ibloe lé ureuëng. Keupeue musti peudong patong ikeue? Meunyoe meunan hana beda lé tanyoe ngon jahiliyah jameun. Jahiliyah seumah patong, tanyoe pih kana patong. Uroe nyoe patong nyang na lam keudè keu u luwa, tinggai balek keu u dalam seumah sagai. Nyan sagai tinggai. Ka? Ceumeucue. Jahiliyah ceumeucue tanyoe uroe nyoe teupat pat hana pancuri. Meurampok bak tanyoe dum peurampok. Keujadian treb bacut ka, mungken droeneuh mantong teuingat hana gét gadôh lom lam ingatan. Keujadian teungoh cok uroe timang di Geurugok ngon beudé meurampok, na teuingat? Keujadian di Geurugok nyang timbak meunimbak ngon peulisi maté dudoe keunong. Nyang 1 M keunan awak i jéh 1 M lakée. 1 M nang i sandra ureuëng, 1 M lakée. Jadi 1 M, rupanya di awak sandra tuwoe 1 M. M saboh kan maté, nungku nyang keujeuet maté jih. Adak meu M2 lakée, berarti M2 main-main, mati main-main, hana maté. Kasus perampokan bank. Nyang ka meurampok uroe keujadian. Di Beurnun pernah irampok bank. Di Idi cok uroe timang, ureuëng nyang na lam bank nyan lom irampok padum M itimang cok, dan sampai hari ini belum dapat. Nyang meunan kasus perampokan juga jahiliyah ada bak tanyoe pih na. Kasus yang belum sama persis, kasus pemerkosaan. Tapi hampir-hampir sama. Jahiliyah ipeurkosa ureuëng inong nungku meunoe cara jahiliyah peurkosa. Bayeue aneuk dara saboh cukup lagak geuba lé yah. Dan awak Arab nyan cukup lagak-lagak, angku cukup tari awak Arab. Sebab ilong ka lheueh lôn eu ngon mata lôn. Meusi teukeudi awak Arab nyang model top muka ngon ija meunoe, keunan itop nyang pakai lagée cadar. Nyoe rak keu nyoe meujungkat, nungku teutap meujungkat. Kok brat meujungkat? Lôn pike pakon meujungkat cadar nyan. Rupanya lôn eu na nyang model taipleuh cadar, boh idong mancong-mancong that. Boh idong awak Arab cukup mancong. Kusang meunyoe tameukawen ngon awak Arab nyan ka lheueh lôn bayang, meunyoe taba jeulamé 15 mayam nyan boh idong tok meureumpok. Lagak that boh idong. Beda ngon geutanyoe ureuëng Aceh, ya kan? Tanyoe ureuëng Aceh watée taeu badan rak likot, uma lagak hawa taneueu rak keu ban taeu lak keu la ilaha illallah, boh idong lagée bali pok lé Honda. Ladôm model phép hinoe ibeudôh meujungkat meunan raya ruhueng idong geutanyoe. Hinoe phép kudeh raya, teuta-eu lam ruhueng idong nyan batée-batée giok na di dalam. Jareueng lagak boh idong tanyoe. Hana patéh sineuk nyang mandum kot-kot jai ureueng inong malam nyoe sineuk pareksa boh idong pat nyang ka lagak. Ingat talo ngon awak Arab. Awak Arab pun lagak-lagak boh idong. Awak Arab nyang model jitôb muka nyan lôn kalon deuh mata nyan, nyan deuh mata nungku nyoe kan bak binéh mata nyoe sab ipakek ceulak itam geudeh nungku ceulak itam nyoe. Ahli nyan ipakek ceulak itam bak brok mata nyoe kulét jih putéh kunéng, putéh kunéng. Ipakek teuk shadow inoe nungku nyang model agak biru bacut. Coba neubayangkan biru keunong ngon kunéng keunong itam alis cukup lagak mata. Cukup lagak awak Arab. Nyan bèk na peubuet lé droeneuh. Itanyoe tawoe rumoh ka teuaboh shadow biru droe teuh kulét itam biru dongker hi. Lôn peurati awak Arab nungku meugincu hana iboh, tapi cukup lagak. Sang beudak hana iboh awaknyan, tapi cukup lagak kulét jih. Itanyoe lheueh geuboh beudak gét putéh muka teuh jaroe itam, peue bahi ureueng. Ladôm na ureueng teuka geuboh beudak putéh keunoe, noe sagai bang geusot jilbab nyoe keunoe bak binéh punyueng itam mandum. Ya kan? Cit ka meunan geupeugah Tuhan, awaknyan cukup lagak. Maka watée ieu lé awak Arab, ijak awak Arab nyang raya-raya nyang suab, ieu inong lagak that, meusti na limong i teungku. Icukeh ngon, "Oi, ya, hi, hi, hi," dinyoe. Kiban, "Hambo," isok lé ngon, "Hambo, bos." Nyoe jahiliyah jameun lôn peugah keu Arab jinoe. Ibeudôh ijak ju keunan meusti limong i, na sinong nyan ngon yah i. Ibeudôh ireupah ju yah i. Geusok lé ureueng mai peurekosa yah i teungku pané na. Jahiliyah hana trok keunan bangai. Ireupah yah i poh. Dum, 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 itumbok yah i. Pam, teutiek yah i. Ha ék mumat lé yah i, baru ipeurekosa aneuk i. Ka keuh di yah i geu-eu mantong. Nyan ban keujam. Lam kawan ramé ju, hana meusom-meusom. Lam kawan ramé, pakon hana meusom, hana teumpat meusom. Seubab di Arab nyan sampoe uroe nyoe peungeuh meunan gu. Hana bak kayée. Keu lagée tanyoe i Aceh noe luwah that teumpat meusom. Itanyoe cok inong saboh peuduek likot na, ui, ba tingat dudoe nyoe kupeurekosa, kupeuabui malam nyoe. Ui, dudoe tingat ho kuba. Ui, bah lam bak pisang nyan. Syup tamong lam bak pisang. Na ureueng na deungoe ko pisang. Ie teubiet. Ui, sa. Na lam bak ngom, blum lam bak ngom. Jadeh buet. Na pat meusom. Atau paleng kureueng bah kuba binéh laôt, cru keudeh bak binéh laôt, tro binéh laôt ramé that ureueng. Wék, wék ngon Honda siat. Inoe neujak bang, santai di jalan-jalan. Rupanya na bak seukée, bak binéh laôt na bak seukée. Dudoe tamong ju lam bak seukée nyan na bui nyan dua boh. Ikheun lé bui nyan bak ngon ni, ka jeuet teubiet, ka jeuet teubiet, ka trok bui laén ni pai. Ikheun lé bui nyan bak ngon ilom, nyoe tanyoe ka jeuet teubiet. Sabab awaknyan na sikula, tanyoe hana sikula, ka jeuet teubiet tanyoe. Bai lam awaknyan nyang na sikula. Awaknyan na ijazah, bai mubuet awaknyan na dalam. Brrr, ikheun bak aneuk, bèk kadang lé aneuk, bui laén ka trok. Tanyoe teumpat luwah teumpat meusom. Di Arab hana teumpat meusom. Hana itu ho jak, bak ineuk pulot lam bak meuria, na bak meuria, pulot lam bak pisang, na bak pisang. Ikeue kawan ramé peurekosa, na'udzubillah, begitu kejam jahiliyah. Tapi nyan ka mulai terulang bak tanyoe. Cit nyoe dalam peugah. Pernah kejadian di Jakarta lam moto ipeurkosa ureuëng. Keunan deungoe bak TV. Lam moto ipeurkosa ureuëng. Ya, ya. Lam kontrol. Di Aceh juga pernah kejadian lam moto ipeurkosa ureuëng. Walau dalam bahasa suka sama suka. Tapi yang namanya tidak diikat dengan ikatan nikah, namanya perkosa. Kok le kejadian di Aceh? Ya, itu meueng moto teudong, mesin hana udeb, moto meugok-gok, kiban cara? Gempa hana. Moto meugok-gok, ureuëng di dalam. Biasa meunyoe gempa teuta geugrok uyueb. Nyoe hana, teunang ureuëng di dalam. Watée lôn peugah meunoe sang-sang kon dajeue that haba teungku, tapi kon itu fakta. Lôn peugah saboh cerita beuh, meunyoe kon neutanyong-tanyong bak ureuëng, dalam koran hana ipasoe, tapi nyang keu nyan maka hana patéh lé droeneuh. Sekitar mungkin nyoe ka treb bacut cerita, sekitar 1 tahun yang silam, sithon nyang ka u likot lôn rasa. Pernah kejadian daerah Aceh Timu, nyoe ka lôn peugah. Nah, hantam bèk hana patéh. Di Aceh Timu, Teungku, pernah bak saboh malam di daerah Sungai Raya. Sungai Raya, Aceh Timu, bak mupok, kena kejadian mupok inong wali kota Langsa meuninggai, nan deungoe? Ya kan? Inong wali kota toke seuuem ideh ikheun. Usman Abdullah nan gobnyan digelar dengan toke seuuem, mupok geuwoe di Banda, mupok moto, moto Innova, mupok ngon moto deueng, meuninggai ban saboh moto. Daerah imeukat-meukat ié u inan, lewat keudè Sungai Raya. Pernah kejadian saboh moto, Teungku, iplueng moto pribadi mupok ngon saboh moto ba barang, putôh moto. Putôh nyang aneh rot ateueh putôh. Moto pribadi nyoe putôh rot ateueh, bubong teubapo keudeh, ureuëng di dalam teusut u luwa, lhée droe, dua droe ureuëng teulanjang bulat meusineuk hana beuneung bak tuboh. Nah, mungkin na pernah deungoe cerita nyan. Nyang teusut u luwa teubapo keudeh sidroe aneuëk inong, aneuëk gadis, sidroe teuk ureuëng agam nyang ka na peurumoh, teusut u luwa keudeh hana ileue, hana bajée, aneuëk dara nyan sidroe teuk nyang na bajée. Hasil olah TKP. Ah, sang-sang bèk ilôn bangai kutrok keunan. Pereksa punya pereksa, rupanya meunoe kejadian. Nyoe bèk lôn peugah pat gampông, teuk jeuet keu aéb sang-sang lôn jak peuhina gampông gob. Ah, dan meusti neutanyong pribadi, han lôn peugah cit, lôn takot meuhaba-haba tengok. Ah, nyoe hék bak lôn tajaga haba nyoe. Tapi nyoe lôn peugah keu contoh uroe nyoe bahwa terjadi. Rupanya pereksa punya pereksa, si dara nyoe imeuzina dua ngon ureuëng agam nyoe, ureuëng agam nyoe ka na peurumoh geuh, peurumoh gobnyan teungoh mumé. Meuzina lam moto dua geuh. Lam moto. Sedangkan lam moto nyan na supir sidroe. Supir. Jadi supir nyoe rupanya teungku lalée bak kalon bak kaca pion ata filem pre kan. Bak lalée kalon kaca pion hana geu moto laén ikeue meugambo tu moto gob. Meuninggai balée. Cukup aneh sineng nyoe. Nyoe geutanyoe nyoe, ureuëng Aceh, man han lôn peugah pat gampông. Neu-eu kan beuhe that sineng nyoe, dua droe ureuëng agam, sidroe tukang nonton, jimeuzina ngon sidroe ureuëng agam. Itu sudah ada di Aceh. Nauzubillah minha. Mudah-mudahan tidak terulang kembali. Nyan, maka nyoe lôn peugah jahiliyah bunoe. Artinya jahiliyah peue nyang ipeubuet jahiliyah terulang, terulang, geureli kembali lé Allah. Abdullah ayah Nabi nyan keuh lam kawan ureuëng nyang lagée nyan geupeulahé lé Allah, nyan nyang peureulée peugah. Abdullah. Abdullah lam kawan nyan geupeulahé, Aminah ibunda Nabi kita Muhammad juga di tengah-tengah mereka terlahir. Abdullah ayah Nabi teungku cukup lagak ureuëng, hana ureuëng lagak seutampan Abdullah. Cukup lagak ureuëng. Dum ureuëng inong galak keu Abdullah, ureuëng inong Arab cukup lagak-lagak keu lôn peugah, pungo keu Abdullah, tapi satu orang pun tidak pernah dijamah oleh Abdullah. Meusidroe ureuëng hantom pernah teumeung cukéh Abdullah. Nyan dub geujaga droe geuh Abdullah. Dan mak Nabi Siti Aminah hantom pernah iteumeung cukéh lé aneuëk agam meusigoe teungku pulang ini bak piasan malam. Hana iteumeung mat. Cukup geujaga droe geuh. Karena sama-sama jaga droe, Abdullah geujaga droe, Aminah geujaga droe. Abdullah tidak pernah mabuk. Jahiliyah teungku minuman kon ijép, kon tingkat ijép. Ie manoe ngon minuman. Ie manoe, pakon ie manoe? Karena di Arab nyan dua boh musim teungku. Nya, lôn ban lôn barokan bak dakwah lôn peugah, tapi ban dua boh musim nyan kali lôn tuan rasa. Yang pertama musim su'um di Arab. 2014 lôn tuan jak haji teungku, iteubiet darah lam idong lôn. Nyan duek su'um, su'um that-that. Meukrib-krib su'um. Teuh lôn hi idong, lôn eu darah iteubiet. Oh, mat lagée lôn peugah bak dakwah jameun. Tapi barosa lôn tuan jak, ujak, ujak umrah, leupie teuma nyan, keujeuet dua boh, musim su'um, su'um that leupie luar biasa. Nyoe di Madinah teungku cukôp leupie, meukrib-krib leupie. Uroe meukrib-krib su'um, leupie nyoe meukrib-krib lé. Maka watée musim leupie jahiliyah teungku icok ie minuman, ie manoe, ngak su'um tuboh. Ijép, ie manoe. Jadi, rupanya minuman nyan untuk peusu'um tuboh. Nyang keujeuet ci neueu awak bulek, neuwoe rumoh neunonton TV, enteuk neueu filem-filem Amerika saboh teungku. Nyan filem Amerika, asai na filem pasti ijép ie awaknyan. Watée ijép ie meunoe, nyan ie mabök nyan, ie minuman nyan, iboh lam glah teungku, glah hana rayeuk, lagée glah uroe raya nyoe keunan. Glah model teudong geu meunoe nyang meunan sab bulat nyang babah ju ubeuet, nyang pruet raya bacut meunan, ha kan? Nyang glah nyang uroe raya. Ha, biasa rumoh ureuëng kaya tajak nyang glah nyan ibi. Ha, nyang ie dua nyoe. Aci neueu teuk awaknyan jieb ie, sab, sret, iléng geulang glah, nyan hana meuseupeurempat binoe, BO ie. Watée neuk jieb ipupok glah, ting, sret ijieb. Dua neuk sagai seumpom jak ju. Kan hana lé jieb kan? Ah, untuk peusu'um tuboh. Nyang awaknyan. Beda ngon ureuëng Aceh jieb. Di tanyoe ureuëng Aceh meunyoe geuteumeung minuman, saboh jregen teuka jieb. Jangankan ureuëng taplek lam tangki Honda, Honda buhôi. Itu nyoe grok, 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 grok. Nyang ka puas that. Seunang that até. Awaknyan hana BO sagai, untuk peuhangat. Maka icok ie manoe ngon wum. Nyang keujeuet ci neueu awak Amerika. Meusi teukeudi muprang, tum, keunong itimbak. Bam, titik icok minuman lam kaca sep. Iplé ateueh teumuka keunan. Ya, na teumpat jih ureuëng keunong beudé, teuh dudoe sijuek aju teungku. Meunyoe treb nyang darah iteubiet laju, tanyoe sijuek, sijuek leupie laju. Maka iplé ateueh minuman ju, iplé laju ateueh. Ya, ngak su'um tuboh. Maka hadirin yang berbahagia, awaknyan jijieb ie manoe ngon minuman. Abdullah ayah Nabi, bék an geuneuk manoe meugeujép that, bék an geujép meugeucukéh. Ya, cukôp akhé. Tinggai lam kawan ureuëng sulet, jahiliyah cukôp brat sulet, tapi Abdullah tidak pernah sulit. Hana sulet Abdullah. Mabök lam kawan ureuëng mabök, han mabök. Ya, nggih. Maka kan na ureuëng peugah meunoe. Keunan geukheun lé ureuëng lawét nyoe teungku umat, teungku peungaroh lingkungan brat that-that teungku. Nyan ilôn han kupatéh. Han kupatéh. Sebab lingkungan han ék peungaroh tanyoe. Nyang beutôi tanyoe peungaroh lingkungan. Meunyoe lingkungan ék peungaroh tanyoe, cukôp mangat udeb tanyoe. Uroe nyoe dayah nyang paleng rayeuk teukeunal trok u luwa, Samalanga. Samalanga jithée ka trok u Malaysia ban saboh nyan ithée Samalanga. Meunyoe ék peungaroh lé lingkungan tanyoe teungku, tabloe tanoh Samalanga bék u dayah, di sampéng-sampéng dayah taduek ju nan, mandum malém teuh. Ngon wai beuet-beuet awaknyan mantong malém tanyoe. Sang meunyoe dub nan ureuëng beuet di Samalanga lôn tuan rasa kon ureuëng malém, leumo-leumo malém. Nyoe peungaroh lingkungan. Teuteupeue leumo Samalanga, itanyong lé gob, "Nyan pane leumo?" "Leumo Samalanga." Jih meu, geutuo lé ureuëng, "Peue leumo Samalanga, peue meu, meuyatan ni meulasah jeuet." Ya kan? Meusti peungaroh ngon lingkungan kan mudah that. Taduek saja ureuëng malém, malém tanyoe, taduek ngon ureuëng gét, ka gét tanyoe. Tapi nyang beutôi ureuëng peungaroh lingkungan. Lingkungan tidak bisa mempengaruhi manusia. Cien contoh, nyan manusia yang punya otak, punya daya pikir, punya hati, tapi tidak bisa dipengaruhi oleh lingkungan. Binatang nunggu hana utak untuk berpikir, tidak punya hati untuk berpikir. Tapi binatang han ék pengaruh lé lingkungan. Contoh, lôn tanyong bak droeneuh. Eungkôt surée pat lahé? Peubuet bak rumoh sakét Zainal Abidin droen. Eungkôt surée lahé lam laôt. Lôn tanyong bak droeneuh, laôt tabeue peue mamèh? Masen. Ié laôt klat masen ku, lheueh masen leukiet masen. Kon tingkat masen sira ku. Meunyoe meukeumat bak beunci tarah pingan, hana teucuco pingan, nyan tapajoh bu masen gara-gara cit bak pingan. Lôn ka lheueh lôn jak u laôt. Nya. Jadi peue nyang lôn peugah nyoe ka lheueh lôn buktikan. Nyan duek masén, leukiek masén ie laôt. Tapi eungkôt Surek tiep uroe meulayi manyak ijép ie laôt sampoe tuha ijép ie laôt. Watée lheueh takawé, tapukat, tapeuteungoh u darat, tapuwoe u rumoh payah boh sira gakli. Han teupeungaroh ngon lingkungan. Adak meudeh meumasén teuh eungkôt Surek ban tapajoh masén that-that, tatanyong bak eungkôt Surek, "Pakon masén that lé?" Iseuôt eungkôt Surek, "Peungaroh lingkungan, Bang." Eungkôt reugak tinggai lam laôt hana masén. Dumpeue eungkôt tinggai lam laôt hana masén. Bieng tinggai lam laôt hana masén. Udeueng tinggai lam ie masén hana masén. Meunyoe meunan lingkungan tidak bisa mempengaruhi. Nyang beutôi tanyoelah nyang mempengaruhi lingkungan. Maka ayah Nabi Teungku hana istilah pengaruh lingkungan. Nyang keujeuet meunyoe na ureueng peugah, "Uroe nyoe Teungku brat that pengaruh lingkungan." Eh, leumo nyoe. Nyoe bak lôn neupeugah payah na teumiké lé nyan. Nyoe ureueng laén sang ipatéh laju kèh na kuteumé pike, na kuteumé patéh nyan mantong lé lakai droe kulom. Ha. Maka ayah Nabi hana roh mabök, han mabök, hana roh peurkosa. Karena gobnyan gèt that-that Teungku geujaga droe. Maka rupanya Allah geukirém lah seorang wanita salihah. Itulah Siti Aminah nyan. Siti Aminah karena geujaga droe geuh, maka geukirém ureueng gèt lé Allah. Rupanya meunan udép tanyoe Teungku. Jadi tanyoe meunyoe peureulèe u inong tanyoe beugèt, beu ureueng beuet, tanyoe beutabeuet. Nyan, meunan. Untuk tapancéng nyan ngon meunan. Maka Allah geupeujodoh tanyoe kon saban lagèe udép tanyoe Teungku. Tanyoe peue ata profesi tanyoe. Ci neueu umumnya Allah geupeukawen. Nyan geupeukawen peugawée lé Allah umumnya ngon peugawée geupeukawen. Walaupun na saboh-saboh kon, ya kan? Ci neueu peugawée ngon peugawée meukawen. Ya, menurut nyan, menurut pancingan meunan na padahai. Meunyoe lakoe guru peurumoh bak kantô camat, atau lakoe bak kantô camat peurumoh guru. Dokto ngon dokto meukawen, dokto gigi ngon dokto kandungan meukawen. Nya. Kadang-kadang peurumoh geubagian suet igoe gob, di lakoe bagian bongkar meusén gob. Adak meudeh meunoe, di peurumoh geujih jurusan sabe-sabe inong, di lakoe bagian suet igoe gob. Tapi kan meudeh balek-balek. Pokok jih nyang seprofesi dokto ngon dokto meureumpok, peugawée ngon peugawée, artis ngon artis meukawen. Nyan artis nyang na di Jakarta sabe-sabe artis. Nyan tanyoe hai tueng lé artis nyan. Ha, meusti awak meunasah sagoe jak jak keudeh, hai tem. Hai tem, meunan pun neutre, kan bah teteh, ku hana peue teh, lôn ka lheueh kujak payah kuwoe lom. Ya, walaupun lagèe nyoe, hi, ku ka lheueh kujak dakwah u Jawa ngu, u Jawa. Kali nyoe lôn na undangan u Norwegia, tapi hana lôn jak, hai, han sép watèe. Baroesa lôn tuan woe di Arab, karena transit Singapura, ilakèe awaknyan jadwal Singapura, han teumeung lé, payah han sép jadwal. Teungku Imum ka lheueh geujak rumoh lôn, lôn peuleumah kalender, han lé, han sép watèe. Sampoe watèe telepon lé ureueng, hana meusimalam Teungku, na tanggai 32 nyang na lom. Ha, kan? Ma meunyoe empat Aceh han sép jadwal, peubuet tajak lingkeue keudeh u luwa, ma. Nyang meunan prinsip lôn. Di Jawa nyan ka lheueh pernah lôn jak. Uroe jih di Bekasi na lôn dakwah, di Klender na lôn dakwah, alèh nyan di Depok na lôn dakwah, alèh nyan di keudeh u Bogor, u Cikupa Bogor, alèh nyan Tangerang, Leuwiliang Bogor, di Tanjung Priok na lôn tuan dakwah. Nyoe kali nyoe baroesa jak nyang Teungku Asnawi nyang pat nyang di Jangka keunan, nyang ngon lôn tuan nyoe uroe jih jadwal lôn tuan jok-jok, baroesa geuh nyan u Jawa jak. Lôn itelepon hék kujak lé. Seubab di Jawa meunoe ku hék tadakwah. Watèe tajak bak jalan, meunyoe seumpat macet bak jalan, nyan teudong tanyoe trok 2 jeuem nyan teudong moto hana meugerak. Nyan meunan watèe macet. Jadi meunyoe sakét iek teuh ka keupayah pakai pampers. Meunyoe di Aceh sakét iek jeuet tapiôh meulasah, na galon, atawa na rumoh ureueng lagèe nyan, taplueng ju, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Uma iek sakét that, numpang siat na mon." Geutunyok lé ureueng, tapi meunyoe Jawa Teungku geudong mewah, mungken taplueng lam geudong gob numpang keuncing seumeuntara. Hana teumpat piôh. Nyang keunan risiko di Jawa, alèh nyan BO ujeuen banjir, cukup bagah banjir di Jawa. Kali lôn eu, hana tuho treun ié, keu jeuet Jakarta sabe banjir. Maka awaknyan telepon lé lôn, "Teungku neujak keunoe sigoe, teuh hai kujak ubah." Ya, meunan. Meuhinoe Aceh karah hai lôn jak lé lôn peugah. Ya. Malah uroe nyoe na teungku-teungku nyang teungku teumasok Teungku Mulyadi, kan? Teungku Mulyadi ka mulai geupeugah dayah ka geuseumeubeuet di gampông. Malah jadwal ka geukurangi gobnyan lé geuseumeubeuet. Lôn tuan piléh peue program ukeue. Gobnyan ka geupeugah balée, lôn tuan lheueh payah mita inong balée, um. Hai musoh jih seumeubeuet cit, bèk salah. Bukan deungoe lé. Meunyoe meunan nyang lôn keumeung peugah, Allah geupeurumpok jodoh artis ngon artis. Meunyoe lakoe jak u blang, peurumoh tukang seumula bak gob. Ureueng meukat, sabe-sabe meukat geupeukawen lé Tuhan. Ureuëng meukat nyang saban meukat. Meunyoe ureuëng meukat méuh paleng ubeuet ngon ureuëng meukat Honda nyang sadup-sadup itamong péng. Ureuëng meukat ija geumeukawen ngon ureuëng meukat ija atau ureuëng meukat Honda nyang meunan geupeukawen. Sabab hantom taeu meunoe ureuëng meukat méuh geupeukawen lé Allah ngon awak meukat ureuëng phon. Han nyambong. Meusti lakoe tukang ba ureuëng phon nyan meukawen ngon ureuëng inong tukang po ôn bayam. Nyan cocok. Meusti ureuëng meukat kacang geupeukawen lé Allah ngon awak meukat jagong. Aci neutanyong bak ureuëng meukat kacang, na nyang meurumpok peurumoh geuh artis? Hana. Meunan geupeugah. Ureuëng sikula, nyoe kon tahina, kon tahina, tapi jodoh tanyoe, neuwoe teuk neuseumiké keudroe, nyoe dalam peugah. Meunan geupeugah lé Allah, jodoh tanyoe. Meunyoe tanyoe ureuëng beuet, sabe-sabe beuet geupeukawen lé Allah. Ureuëng sikula, sabe-sabe sikula, kareuna hina lam rumoh sikula meuthon-thon, ngon sapat duek, sapat berbagi, watée KKN sama-sama, akhirnya meukawen. Ureuëng beuet kareuna hina lam dayah, geuseumeubeuet jih sabe-sabe geu, meukawen. Jodoh tanyoe geupeugah meunan Tuhan. Meunyoe tanyoe saleh, akhirnya Allah geuintat ureuëng salihah rumoh tanyoe. Maka na sidroe aneuk inong teungku ituléh bak Facebook lam HP. Inoe hata ka kujak lôn keu ka teubayang nem laén. Ka lôn peuleumah contoh, pak tadong pi bak-bak thot. Man peudiom bék tapinah meunoe ngat tam sadeue-sadeue kadang mumang-mumang teuh. Sidroe aneuk inong bak Facebook ituléh nan bak DP. Peue ikheun DP peue? Oh, bak layar depan atau depan layar? Oh. Ituléh nan, lé ituléh nama, ituléh alamat, ituléh nan. Bak profil ituléh, sab ituléh. Pekerjaan mencari ridha Allah Subhanahu wa Taala. Status mendambakan seorang suami yang saleha, yang saleh, yang bisa menjadi imam, bisa membimbing ke dunia dan akhirat. Aci neuseumiké siat. Jih peureulée keu lakoe nyang menjadi imam, bisa membimbingnya, bisa membimbingnya, bisa menuntunnya sampai ke akhirat. Ituléh bak Facebook. Lakoe saleh ék geukeubah bak Facebook itu kan. Kan hinan teumpat jih. Lakoe saleh geukeubah lé Allah bak dayah. Wanita salihah, ureuëng inong nyang salihah kan bak Facebook geukeubah lé Allah. Wanita salihah geukeubah lé Allah bak dapu droeneuh. Nyoe hai deungoe lé neuéh keudeh bèk neujaweueb kon-kon. Igob bak dayah, droeneuh bak dapu. Lakoe saleh meunoe jih. Dikala mugreb ada di meunasah, itu saleh. Dikala isya dia pun ada di meunasah atau subuh gobnyan na i meunasah. Dikala salat, watée-watée salat dia berada di rumah Allah, itu saleh. Bukan di Facebook. Teungoh mugreb, teungoh balah Facebook, peue saleh? Ma geuh. Lakoe saleh mugreb dia di meunasah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Leupie até. Di peurumoh rumoh tinggai, lakoe lôn azan. Masya Allah. Hana salah lôn, lôn piléh, ya Allah. Meunyoe nyan neubi jodoh lôn, itu harapan lôn, ya Allah. Na yah tuan lam kawan geujeungeuk meulintée kée lakoe. Tinggai geududoe keupeue jameun meuhai that kucok jeulamé. Adak meukeuteupeue lagèe nyan lagak i bang, uma, nyoe na reuncana meunyoe na raseuki keuneuk pulang jeulamé siteungoh. Hayya 'alal falah. Geudeungoe lé ureueng peue radio meulasah ipeudeb. Nyan. Aneuk-aneuk muda tampil azan, mak bèk neueu su lôn, até tiap malam bak idong su lôn. Nyan ka hana pre malam dum nan tu, meunyoe kupre meupadum malam. Oh, lagak lom. Hai pajan cit aneuk embong droe teuh sigoe. I kamoe teungku nyang keu keuseumpatan hai. Hai meunyoe bak agama bah beuembong ni tadi. Cit gét. Sebab meunoe peugah Nabi, "At-takaburu 'alal mutakabbirin sadaqatun." Teukabo di ateueh teukabo seudeukah. Mai kamoe hai meuseudeukah laén, meuseudeukah nyan dah. Beulagèe nyan. Nyoe kan. Teuh aneuk muda, pulan teutron meulasah taeu tawa dan. Hayya 'alal falah. Na nyang kheun ka geuwoe lom Bang Irwandi, Pak. Ipike su pesawat Irwandi. Allahu Akbar, Allah. Nyan bèk an ureueng i rumoh geuneuk jak u meulasah, nyang ka trok meulasah geuh awak. Na nyang ka geudong bak pintoe pageue geudeungoe geupike kujak peue bèk, kujak peue bèk, geurisa geuh awak. Itanyong lé ureueng hana neujak u meulasah, hana peue that akarat. Ipak i meulasah teungoh geutarek nyawöng peue that jampu masalah. Nyan. Lakoe saleh, lakoe saleh hana geujak u meuseujid, han meuteumeung jak ka mugreb, ka teulat geuwoe. Tapi di rumoh aktif menjadi imam, nyoe keuh nyang taharap. Rumoh kadang-kadang hana rayeuk teungku, tapi rumoh ubeuet na seumayang lam rumoh cukup mantap. Igob ubé raya rumoh, tapi hana seumayang lam rumoh. Teuh mugreb, TV su, su LCD, su DVD, su hana kateupeue-teupeue, su musik. Itu nyoe rumoh nyang ubé nyoe sagai. Rumoh bantuan pat nyang ka raya that. Kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lheueh tapeuduek lemari ngon teumpat éh, pintoe nyoe buka. Payah teubiet rot jeundela teuga. Hanjeuet buka pintoe, takeutulak keunoe, keunong lemari, tageusé lemari keudeh, keunong bak éh. Buka jeuet, meunoe, meusirong teubiet. Ya kan? Tapi na seumayang nyang cukup mantap. Igob watèe mugreb ileueng ambal lam rumoh. Igob ikeue bak ruangan tamu ileueng ambal. Yum ambal gob sijuta tujoh reutôh. Siôn. Sijuta tujoh reutôh. Itu nyang hana meucéh ambal, tabloe plastik itam, 1700 simeter. 6 meter tabloe, leubeh 2 meter. Karena kama 4 meter, leubeh 2 meter, jeuet pageue palang mon ngon WC. Watèe mugreb, lakoe ka siap, keunong ija krong, keunong bajèe teuluk beulanga, ija krong teuluk kanat. Hana ija ridak, mita ija anduk siôn, lhat bak takue. Geukheun bak peurumoh, "Hai ho teuh?" Peurumoh teungoh geutui seumayang, "Nyoe pat ko?" "Bak mon." "Peue tapeugét?" "Teungoh kutui seumayang." "Bagaih, bagaih beuh tajamaah." "Gét." "Ngak le pahala bacut." "Gét, gét neupreh nyan." Beudôh peurumoh sab geutamong laju, geusok silop lom peurumoh, sab geusok silop hinan, pluek geutamong geudong likot lakoe, geupakèk teuleukom. Lakoe ka geudong ikeue, sab. Peurumoh teungoh geupakèk teuleukom. Lakoe nyang muphom, lakoe nyang saleh, lakoe nyang bisa membimbing, sab dia akan berputar, sab geukalon ateueh muka peurumoh. Keupeue geu-eu ateueh muka peurumoh? Kadang na ôk iteubiet rak binéh, bateue seumayang. Kadang cara tôm aurat geuikat keunoe bak takue keung-keung ban saboh luwa, bateue seumayang. Itulah tujuan suami yang saleh. Na nyang watèe geu-eu lé lakoe wang geu-eu ateueh muka, di peurumoh geutôb muka-muka. "Alah keupeue geu keunoe malèe gok-gok?" Lakoe jeuet keu imum, walau hana jeuet keu imum gampông, tapi bisa menjadi imam di rumah tangga. Nyoe paleng kureueng. Nyoe minimal that dub nan. Meunyoe ka jeuet keu imum gampông, cit ka maksimal that, kan? Bisa menjadi imam di rumah. Peurumoh teurakwi adang, peulom aneuk teuramé adang ku mandum na seumayang. Watée mugreb idong aneuk miet tasuson, aneuk miet laén inong siblah rat mai, nyang agam mubaréh saboh Chevrolet. Keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahu Akbar. Peurumoh rakwi, Allahu Akbar. Aneuk miet cukôp ramé, na nyang ubeut, na nyang rayeuk, na nyang ka bak dayah, na nyang gohlom ijak bak dayah, na nyang SMP lhée boh, SMA na meudua, na nyang ka kuliah lhée droe. Iteukeubie macam model. Na saboh nyang bak dayah tajam that iteukeubie, Allahu Akbar. Padahal dalam rukon seumayang lhée geubagi lhée, ablah geubagi lhée. Nyoe tapeugah nyoe ka panyang. Nyang peurtama rukon qauli, fi'li, qalbi. Qalbi lam até, niet. Niet nyan payah tapeujatoh di antara Allah dan Akbar bak teukeubie. Allah Akbar, beujatoh niet. Meusti seumayang mugreb, sahaja lôn seumayang peureulée mugreb. Dub nan ka jeuet. Allahu Akbar. Teuma hana takheun lhée rakaat, sabab mugreb hana dua rakaat. Dan hana peuet rakaat, maka hana payah keu rakaat. Sahaja lôn seumayang peureulée Isya, hinan beuna kasat, ta'rat dan ta'yin. Kasat tasaja, ta'rat taceukat, peureulée ta'yin tateuntukan watée. Artinya tapeugah sagai, sahaja, nyang sahaja ka ceukat ta'yin, kasat, kasat, sahaja. Ta'rat taceukat peureulée, meunyoe peureulée peugah peureulée. Peureulée sahaja lôn seumayang peureulée, meunyoe peureulée peugah peureulée, meunyoe sunat peugah sunat. Ta'yin tateuntukan watée, meunyoe mugreb peugah mugreb, nyang hanjeuet meunoe jih, sahaja lôn seumayang, nyang hanjeuet. Sabab nyan ragu, meusti geutanyoe malaikat, peue seumayang? Hai mugreb peue seumayang, peue seumayang? Oh, kadang ka na seumayang sunat. Nyang keu maka payah, kheun sahaja lôn seumayang peureulée mugreb. Meunyoe mugreb peugah mugreb. Rakaat adak hana peugah jih. Sahaja lôn seumayang peureulée mugreb, lôn ikot imum, nyoe ikot imum. Allahu Akbar. Antara Allahu Akbar beuhabéh niet. Tapi na ureuëng watée geuteukeubie, Allahu Akbar. Pajan geuniet, cit teungku seumiké that. Nyan hai teumiké. Nyan na ureuëng teukeubie lagée nyan. Tajam that-that. Dan na ureuëng modal teukeubie, treb that-that. Jadeh han jadeh. Allah, Allah, Allah. Na nyang ka akbar, hana jadeh. Allah. Nyan pih kok treb. Na saboh macam ureuëng teukeubie watée geudang geuhayôn jaroe. Usalli. Usalli. Lagée ureuëng keuneuk grob lam kolam renang. Usalli. Allahu Akbar. Na saboh macam ureuëng teukeubie aneh lom. Aki wie u likot, aki uneuen ukeue geudang. Nya, geubeuet jaroe. Allahu Akbar, binéh keunoe. Lagée ureuëng top daboh. Nak nyoe, nyoe, nyoe hana mayang lôn peugah. Lôn rata meulasah, lôn seumayang rata meuseujid. Na ureuëng geuseumayang geuteukeubie lagée ureuëng tulak moto seudako. Meunoe hai, geubeuet jaroe, dada, geutulak ukeue. Allahu Akbar, dari u likot. Na nyang saboh model gawat lom, geubeuet jaroe cukôp manyang. Watée lagée ureuëng keuneuk itimbak lé teuntra. Geubeuet watée, Allahu Akbar, u miyueb that-that geupeuduek. Watée geubeuet cukôp manyang, ban geupeuduek jaroe ka bak Sony Ericsson. Maka lôn peugah bunoe, meunyoe lakoe muphom, Allahu Akbar, peurumoh sampoe, Allahu Akbar. Aneuk miet likot, Allahu Akbar. Saboh, Allahu Akbar. Saboh na nyang jadeh, han jadeh. Allah, Allah, Allah. Imubuet lam ubeut, Allahu Akbar. Setelah selesai salat, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Siblah rawi. Rupanya dudoe geubaca doa lé lakoe, geukheun amin lé peurumoh, iseuôt amin lé aneuk, seupôt doa han laén geuneuk tueng lé Allah. Sambil berselawat, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Abéh seulaweuet beudôh peurumoh krum bak teuôt lakoe, nyan peurumoh salihah. Bak teuôt lakoe geucom, bak teuôt lakoe geukheun bak lakoe, "Ho, ni. Meutu'oh lakoe nyoe pai gu. Neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat. Seulama geutanyoe tameurumoh tangga dua, brat that bak tahadapi riak dan gelombang angin topan yang menerpa. Hujan badai, gerimis sudah biasa. Le that rintangan dan halangan yang tahadapi, godaan. Oh, nyoe pat lôn. Seulama 12 thon geutanyoe meurumoh tangga, 12 droe ka aneuk miet." Pakai lé. Nyan ilôn kukhém ka, ka teukhém ku ateueh droe aneuk. Ha, hanjeuet, hanjeuet 12 thon, 12 droe. Na ureueng 40 thon, 50 thon geumeukawen, meusaboh tan aneuk. Nyan, di gampông nyoe kadang na. Utak treb ka geumeukawen, hana aneuk, ka 15 thon hana aneuk. Geutanyoe 12 thon, 12 droe. Extra jos. Muka kon 12 ka keu kon ni, meusi nam dah peugah hanjeuet. Nam boh ka aneuk miet seulama 30 thon ka tameurumoh tangga, neupeumeu'ah dosa lôn lahé batén donya akhirat, bang. Kadang lôn le that-that keusalahan lôn bak lôn layani droeneuh. Hana lôn tu'oh seulera droeneuh, sabab droeneuh seulera sigoe-goe sapeue. Watèe lôn peugöt masen neupeugah beutabeue. Neupeumeu'ah lôn, bang. Geugeusuek lé lakoe bak ulèe sampoe bak rueng geukheun lé lakoe, "Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga." Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah. Bila maté ureueng inong nyoe meureumpok rida lakoe, itulah isi, nah, mudah that asoe syeuruga. Inilah yang taharapkan. Jadi, han mungken tareumpok lakoe geutanyoe beulagèe nyan menjadi imam bila geutanyoe ureueng inong hana pernah neujak beuet. Hana mungken. Meunyoe meunan nyang keu lagèe lôn peugah bunoe, coba lihat contoh Abdullah nyoe. Abdullah göt saleh dalam keadaan begitu parah donya watèe nyan. Begitu parah godaan, tapi Abdullah tetap tegar, ék neupeutheun iman, han meucawoe ngon jih. Maka Allah geukirém sidroe dara barô nyang göt, Siti Aminah. Karena Aminah juga demikian, geukirém lakoe nyang göt lé Allah. Karena mereka meureumpok, meureumpok Abdullah ngon Aminah bandua göt, geupeulahé manusia nyang paleng göt lé Allah, lahirlah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad akhirnya lahé lam kawan lagèe nyan cit. Nabi Muhammad nyoe göt, karena gobnyan göt, maka meureumpok ngon ureueng inong göt. Soe ureueng inong göt? Siti Khadijah. Meureumpok ngon Khadijah. Watèe geumeukawen ngon Khadijah, lahé aneuk Fatimah, cukup göt lom. Fatimah juga demikian menjaga kehormatannya. Geukirém lakoe nyang göt lé Allah, Saidina Ali. Karena meureumpok lakoe Saidina Ali, saleh ngon salehah, lahé aneuk Hasan ngon Husein, hingga seterusnya. Jadi geutanyoe meunan geupeugöt lé Allah. Meunyoe tanyoe göt, tamita peurumoh nyang göt, insya Allah geupeulahé keuturonan nyang göt lé Allah. Hana mungken bak ureueng meukat sabu-sabu peurumoh geuh hana seumayang, geupeulahé ureueng saleh Tuhan. Hana mungken. Hana mungken bak ayah jih pancuri, ma hana tom geuseumayang, geupeulahé ulama lé Allah. Hana mungken. Walau na cerita lam kitab saboh, tapi itu nadir. An-nadir kal adam, al-adam la yu'tabar. Tidak mungkin terjadi. Kebanyakan nyang geupeugöt lé Allah lagèe nyan. Meunyoe göt meureumpok ngon göt, lahé göt. Manok meureumpok ngon manok, teutap lahé aneuk manok, han mungken lahé aneuk kaméng. Kaméng ngon kaméng. Terima kasih sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.